DJ Anusaji mwene Chiyambe choncho bwanji programu yathu ya lero ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli muli ndine wa DJ Road na Munyanani Mr. Malawi mphunzitsi wa ma DJ uthenga ngopita kwa Malawi mukapeza munthu akupha lobino mukapeza munthu atanyamula mafupa lobino mukapeza munthu akufukula manda alobino chonde musapite naye ku polisi mungopheratu umene ndi uthenga woyamba mprogramu imeneyi wafuna kuyesa pai aine siposewerera aine siposewerera tiyendere mozi musandisiyendeka ndabwera pano kufuna kuyamikira ndabwera pano kuzathokoza komanso kuzapereka mafuno abwino choyamba tiyamikire makamaka Glorija la Global Future Builders ndimafuna tiyamikire gulu limeneli ndimafuna tiyamikire maiko akunja tiwayamikira amene wa Global Future Builders ndimafuna tiwayamikira amenewa pontenga na mando akatundu na manyonyolo kwa nkhani ya business president wa chifandi cha UTF atupere muluzi amene amaika chidwi chake chonse pa business ndimafuna timuyamikire kwambiri atupere muluzi kuti wasankhidwa watengedwa kuti apite maiko akunja maiko aku Ulaya akakhale nawo pa mkumano jaso amene ukakumane anthu 100 ukambirana kuti kodi maiko akuno ku Africa angatukuke bwanji pa nkhani ya business ndiye mafuna kuti tiyamikire komanso tiwafunira mafuno abwino atupere muluzi kunena kuti atupere muluzi mafuno abwino kwambiri inu tumaonesa chidwi kwambiri pa nkhani ya business ndiye mafuna ningokulimbikisani abwana kunena kuti ikagwireni ntchito yotamandika komanso kayimirire na Malawi mwana wanzako akachitika bwino kumafunika kumuyamikira ndi kumpasanso mangolomera ndiye mafuna ndi wayamikira atupere muluzi atupere muluzi akhala kuyesera ku mbali ya ndale kuti akhale president wa dziko la Malawi komano kundale kuoneka kuti si mbali ya atupere ya mbali iyi si ya atupere ndikunena tukundaleko ukazapanga business yakanyenya ndipo iwe kuiona kuti business yakanyenya ije kukuthekera umafunika uzilimbikira ndipo uzilemekeza koma ukazanena kuti auje na mapanga za shop ineso ndifuna ndipange za shop mapeto ake umagwa ndiye ukagwa ukuseka makhala ambiri mapeto ake umazabwerera ku business yako yakanyenya ndiye mangofuna kuti ndiyamikira atupere muluzi kunena kuti inu tumaoneka kuti pano pa inu atupere muluzi inu ndikatundu na mandwa pa nkhani ya business ukuku kundale kwino simbali yanu ya chifukwa mwakhala mundale zaka 22 kapena 23 koma simunaphule kuchina chilichonse koma chifukwa choti pamakhala ena ako kuna mizani kuti ilimbikirani za ndalezi kufuna kuti muziyathandiza muziyajisira mabanja awo ndi chifukwa chake ena amakuuzani kuti atupere zilimbikirani za ndalezi amangofuna kusaukiseni iyi simbali yanu atupere muluzi ndimafuna ndikuuzeni iyi ya ndale atupere muluzi simbali yanu ndikayankhula chonche ena abwera pano azinditukwana azinena kuti mwamona Munyanani ndi wausiru akutinyozera president wathu koma ine ndimafuna ndinene pano ndinene chilungamo kunena kuti atupere taonani mbali imene inu mukumapasidwa maulemu mukumapasidwa tumanyota atupere muluzi pa nkhani ya business osati pa nkhani ya ndale kusonyeza kunena kuti inuyo nkhani ya inuyo ndi ya business osati kundale kuyaye sandale zimwe asire a Mr. Nkulukuta moyo sandale zimwe asire a Professor Arthur Peter Muthalika kapena monga mmene analira abambo anu aja abakiri muluzi amene aja ndi
ndi akatundu anamandwa pa nkhani za ndale. Inu atupere muluzi apapa chanu chimene Mulungu adakupasa nini daliso wanu chachita kuonekeratu pa mbalambanda kuti inu ndi wa business. Komanso inu ndi katundu namandwa pa business. Inu si wa ndale ya. Ndipo asavubwe ena amene amabwera mbali mkumakuchemererani kuti ya iziro anibe kundaleko azingokusaukisani ma business anu azingopita pansi. Limbikirani business atupere. Ndine one DJ Rodi na munyanane pano pa Radio Lomo. Bwanji ndo basireni sonkani ya Janet Minanti. Mkazi ya mina mapanga za transporta kutenga anthu kasiya ku Malawi. Komanso kutenga anthu ku Malawi kuno kupita nawo ku South Africa. Kutenga katundu osiyana-siyana, kunyamula katundu osiyana-siyana kuchokera ku South Africa. Ndiye mafuna ndikuziwiseni kutena kuti Janet Minanti wafika ku Cape Town. Pano pa muli naye mu mzinda mommo, muli naye mu Yerusalemu mo. Ali kumeneko ku Cape Town. Ndi mafuna ndikupase namba laje kuti mulumikizane nawo ndipo akamabwerera ku Malawi kuno atenge katundu wanu. 099150479 kumapeto. Mukangotero ndiye kuti muyankhula ndi Janet pa WhatsApp. Namba la ine mukafuna kuti mulumikizane ndi Janet 07 8221 2633. Mukangotero ndiye kuti muyankhulana ndi Janet akutengereni akatundu kumeneko ku South Africa abwirese kuno ku Malawi. Iya itu inetu mundirole kuti pano ndipotoloke. Ine mundirole kuti pano ndichoke. Koma mukafuna kutumisa katundu mpasire ndi Janet. Mufuna mbwere kuno ku Malawi talumikizana ndi Janet akutengeni. Nkhani mene ninabweresa pano ndi imene ya mzibambo amene president wa chipani cha UTF kunena kuti ya mwana ya dada lisidwa kumbali ya business. Ndipo amene iyi kundale kusimbali yake ya. Kundale kusimbali yake mwanayu. Koma ena omunamiza amafuna zinamiza ncholinga choti azinjera. Ndiye mafuna ndikulimbikiseni atupere muluzi. Kunena kuti kaimirire na Malawi kumene mukupitako. Pita ni mukagwire ntchito inu potumikira ma business anu komanso muthandize Malawi ochuluka. Iya inetu mundirole kuti ndichoke pano. Munali ndine one DJ Rod ni munyanane. Ndapita. Ngati wafuna kuyesa paine zikosewera. Paine zikosewera. Ngati wafuna kuyesa paine zikosewera.